Allahumma salli Muhammad wa ashghili zalimin Allahumma salli ala Muhammad wa ashghili zalimin wa akhrijna min bainihim wa ala alihi sallallahu ala nabi Muhammad khatimir rusul syafi'il badri tamam nuri zalami sallallahu ala nabi Muhammad khairil bashar khatimir rusul syafi'il anam nuri zalami sallallahu Muhammad khairil bashari khatimir rusul anam badri tamam lami salli wa sallim ala nabi sayyidina salli wa sallim Muhammadin wa alihi wa sahbihi ina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina salli wa sallim ala nabi sayyidina salli wa sallim ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina Muhammadin wa sahbihi ajma'in Allahumma salli wa barik Al-Fatihah ala niyatir rahmah wal maghfirah khususun ila nurul huda bin Ustaz Muhammad Yunus wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah la nabiyya wa la rasula ba'da wa ba'du. Dalam kitab Imam Tirmidzi dan Imam Ibnu Majah melalui Abdullah ibnu Abi Aufa radhiyallahu an menceritakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man kanat lahu hajatun ila Allah taala au ila ahadin min bani Adam falyatawadda wal yuhsinil wudu summa yusalli rak'ataini summa ni ala Allah azza wa jalla wa lisalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam summa yaqul la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbil arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli itsm la tada'li dhanban illa ghafartah
wala hamman illa farajta wala hajatan hiya lak ridan illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Sabda Nabi, barang siapa yang mempunyai hajat keperluan baik kepada Allah Ta'ala atau kepada manusia seorang dari kalangan anak Adam, hendaklah ia berwudu dengan baik, kemudian solat 2 rakaat. Setelah itu dia memuji kepada Allah Ta'ala dan mengucapkan salawat untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia berdoa, La ilaha illallahul halimul karim. Tidak ada Tuhan Allah yang maha penyantun lagi maha mulia. Subhanallahi rabbil arsyil azim. Maha suci Allah Ta'ala, Tuhan arsy yang agung. Alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Ta'ala, Tuhan sekalian alam. Aku mohon kepadamu hal-hal yang menyebabkan rahmatmu, kepastian yang mendatangkan ampunanmu, memperoleh ghanimah dari semua kebaikan, selamat dari semua dosa. Janganlah engkau tinggalkan untukku suatu dosa melainkan engkau mengampuninya. Jangan pula suatu kesusahan melainkan engkau lenyapkan. Dan jangan pula suatu hajat yang engkau ridha melainkan engkau penuhi. Wahai yang maha pemurah di antara para pemurah. Ini doa solat hajat. Jadi uji Nabi, siapa yang punya hajat baik kepada Allah maupun kepada manusia, hendaklah dia mengambil wudu dan melakukan solat sunat 2 rakaat. Solat hajat ini termasuk solat sunat yang tidak punya waktu. Jadi kapan baik ngelakukannya boleh. Sudah zuhur boleh, sebelum zuhur boleh, sebelum asar boleh, sesudah maghrib boleh, sebelum isyak boleh, sudah isyak boleh, sebelum subuh boleh, di waktu duha boleh. Karena dia tidak punya waktu, termasuk solat yang tidak punya waktu, jadi solat hajat ini tidak boleh dilakukan setelah solat subuh dan setelah solat asar. Dia ini masuk rombongan solat tasbih. Solat tasbih sudah subuh sebelum terbit matahari tidak boleh. Sudah asar sebelum masuk waktu maghrib tidak boleh. Bukan cuma tidak boleh, haram. Tapi lain dari situ, apa baik hajat, misal ibu nak metu rumah, nagih utang, solat hajat dulu 2 rakaat. Atau nak ngelamar anak wong supaya diterima lamaran tu, karena anak wong ni cantik, berduit, anak kita buntu. Jadi kalau pandangan manusia, buntu lado, jahat lah nunggu, lokak tak diterima wong tu lah. Nah, minta dulu berhajat dengan Allah. Halaman 474 yang awak kitab, halaman 474. Jadi nak pergi solat dulu hajat. Misal nak ujian, solat hajat. Kalau nak nentukan keputusan, itu solat istikharah. Misal nak muka toko jualan, muka apalah bagusnya, minta petunjuk, itu istikharah. Anakku ni nak dilamar wong, terima apa tidak, itu istikharah. Yang besan ni tadi biar diterima, hajat. Jadi bukan tempatnya. Cuman kalau nak nagih utang tu agak sabar dikit. Walaupun kita solat, nak sabar dikit. Karena rata-rata wong mayar utang ini nyeri ke hati.
Yo, dia minjem mak geledek peta, malik ke mak kaya semut. Kaldanya tu tidak lum nak malik ke ngomong tu tidak pula mengkel hati tu. Cik, aku tu lum ada duit nak malik ke. Jadi aku minta tempo lagi, lemak. Kedua, tidak nyeri ke hati. Ini kayak baju bersalin. Dia punya hutang dengan kita, dia berunjal barang di pasar, beli kipas angin, beli kulkas, anaknya ngedit motor, apa nak mengkel hati. Ketiga, kalau memang dia tu belum ada duit nak malik ke, Allah besar. Kalau belum ada duit dia tu nak malik ke, dia minjem duit dengan kita berdegup, misal 1 juta 2 juta, nah 1 juta, dia nak malik ke terumpak 1 juta tu tak pacak dia ngintang kanya. Tapi paling tidak dia bergoyong sebulan 100, sebulan 100, 10 bulan 1 juta. Namanya tu ada iktikad nak lemah. Aku cek mana kumpulan duit 1 juta tu rasanya berat. Cuman aku pacak malik ke mak-mak inilah. Jadilah namanya ada iktikad nak malik ke. Ini kapan nyingok kita mak kaya nyingok apa? Berdebis silang. Bis silang. Nyingok kelebat kita ngilang ngacar. Kita ngapo-ngapoi dah. Ya. Jadi nak agak sabar. Kita juga kalau memang ibu ada balasannya, kita yang minjemi dibuat wong mak itu tu ada balasannya. Misal dia minjem duit janji sebulan minjem 1 juta, janji nak malik ke sebulan, disnya malik ke sampai harinya sebulan belum malik ke, lebih dari hari perjanjian tu kita mendapatkan pahala sedekah dengan dia sehari 1 juta. Dapat juga pahala, dianggap kita sedekah dengan dia sehari 1 juta sampai masa dia malik ke. Itu namanya sedekah tak spiro. Cuman kalau kita manusia ni mengkel. Kadang-kadang wong juga yang minjemi kita duit tu belum juga dia perlu duit tu. Cuman kita tu nak nyingok tanggungjawab dia baik. Nak malik ke apa ni? Tidak. Dengan HP-nya. Pokoknya nyeri ke hati. Nyeri ke hati. Pegel hati ngawasnya. Cuman kita hajat kepada Allah, minta kepada Allah, kaki Allah Ta'ala yang membalikkan hatinya, mukakan hatinya untuk bayar utang tadi. Jadi kemarin pernah ada yang nanya, dia sudah nanya dengan ustaz lain, dia punya utang 10.000 lah lamanya, baru nak malik ke zaman jualan beras ustaznya. Lama nak pergi haji, teringat nak malik ke. Aku nanya dengan ustaz yang lain, ujinya tak baca kau malik kena 10.000 tu lah. Karena duit 10.000 tu kalau di usaha ke pacak banyak.
Jadi paling tidak kau balik ke dia 1 juta. Anu lama masanya. Nanya pula dengan anak. Pokoknya kalau berhutang, balikkan berapa jumlah hutang, walaupun masanya lama. Kalau dibalikkan lebih dari jumlah hutang, itulah namanya nganak ke duit. Jadi walaupun masanya lama, misal 10 tahun, 20 tahun, 10.000 tadi, tetap 10.000. Tetap dia balik ke 10.000 itulah. Oh Ustaz rugi. Nah, man cerita nak rugi, cerita rugi. Tapi kalau nak cerita pahala, ya pahala. Ya. Di Jawa sana bu banyak nian di TV tu. Wong nagih hutang 200.000 mati kena bunuh. Waya 200.000 nyawa cul. Ditagih hutang ngamuk nyiram suka parah. Jadi zaman ini kita ngutangi dia balik ke sara, lemaklah kita ngulungi baik. Berjanji janji. Sudah hutang, datang pula berhutang lagi. Lah yang sehari tu belum kau balik ke, nak minjem pula. Nah, jadi kadang-kadang subuh salah ngadepi umat ini, subuh salah. Maka Nabi ngajarkan laku ke solat hajat 2 rakaat. Kemudian diriwayatkan dari dalam kitab Imam Tirmidzi, kitab Ibnu Majah melalui Utsman bin Hanif radhiyallahu menceritakan anna rajulan dhariral basar atan Nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ud'ullaha ta'ala yu'afiyani qala in syi'ta da'utu wa in syi'ta sabarta fa huwa khairul lak. Qala fada'uhu fa amarahu ayatawadda falyuhsinil wudu wa yad'u bihadzal du'a Allahumma inni as'aluka wa tawajjahtu ilaika bi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyir rahmah ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqdali Allahumma syafi'hu fi. Seorang lelaki yang buta matanya datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, berdoalah kepada Allah semoga dia menyembuhkan diriku. Uji wong buta tadi minta kepada Nabi, ya Rasulullah, doakan aku kepada Allah supaya mataku ni baik. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika engkau menghendaki niscaya aku berdoa, dan jika engkau menghendaki sabar, bersabarlah. Bersabar itu lebih baik bagimu. Karena wong buta dalam hadis disebut, siapa sabar dengan diangkatnya 2 kekasihnya, maka Allah ganti dia dengan syurga. 2 kekasih itu adalah 2 biji matanya. Wong tu yang matanya buta tu matanya, tapi hatinya terang. Wong buta mana ada nyasar. Biar gelap dia baca jalan. Kita ni terang masih nyasar. Dia main perasaan. Tahu dia ada lubang, ada belokan, tahu dia. Sampai ada kawan tu betina buta, tapi ke pasar dia baca, naik mobil dia baca. Dia balik dari pasar, nak balik nyetop ke mobil ni stop salah lorong.
salah lorong. Dia ngomong, kau tuh sikok lagi lorong depan tuh, bukan yang ini. Hah? Sopir itu kenal dengan dia, cuman sopir itu lupa lorong rumah dia. Sikok lagi, bukan lorong ini. Kok lagi depan tu nah. No je sopir. Aku yang terang tidak kejingoan. Coba. Dulu ada Kiai Nawawi tujuh dulu. Tak nyingok juga. Naik beca kalau main Jumat masjid Sungai Lumpur situ. Beca tu kalau nyanggat di lawang tempat dia nak duduk. Kali hari beca tu salah kau ke depan lagi, kau lagi, bukan yang sini. Dia matanya buta, tapi dia tahu salah lawang. Nah, jadi sangkinnya maka tu wong buta tu lebih cepat dia ngapal. Di Mekah ulama rata-rata buta. Ulama besar-besar di Mekah rata-rata buta. Jadi terjaga matanya dari memandang. Kita ni dari pandangan ni lah mulut berbunyi ni. Ya. Allah ke. Pokoknya kalau kuping ni nunggu kabar. Wong ajak ngomong baru mulut jawab. Dengar wong ngomong baru jawab. Katik wong ngomong tidak. Cuman kalau mata biar tidak diajak wong ngomong, dia tidak ngomong, cuman hatinya berdetak. Ngomong tidak kentut hidung. Pergi perayaan ingok ngembek kuih. Ngawak nan plastik wadai Taiwan tu. Yalah. Masih hidup pula bicik tu. Aduh baik. Taiwan tu lupa metu kereta semudan galau. Gendang lah di wadainya tisu. Kantong inyo baju putih sang komen. Rupa gendang. Tiantanan diawasi. Ingok ini. Maka dibutakan. Nah, sabar. Cuman gelap, memang gelap. Dunia ni gelap. Tak cak apa-apa. Tak cak melo aguk wong. Nah, parak wong makanan payu, juk wong minuman payu. Apa baik? Parak wong sambal tumpes. Apa baik parak wong? Cuman dia hafal kalau. Jadi baru-baru ni ada cerita nyai apa emaknya. Yo maknya lah 90 lebih. Buta matanya. Tua. Tapi rumah tu apal dia. Rumah tu berkejing. Nak keburi kejing dulu. Ustaz, tak pernah maknya pakai kejing. Tidak pernah adanya terungkap. Kamek ni anaknya mata terang benderang ini. Dengan-dengan terungkap. Dengan-dengan tersepak. Dia tidak. Dia tahu kalau keburi. Wadah guci banyak wuduk. Tahu kalau dia. Dia embernya di mana. Tempat cantiknya. Tahu kalau dia. Hafal. Jadi mata wong buta itu lebih terang. Nah, wong ini datang kepada Rasulullah menginginkan matanya pacak baik lagi. Puji Nabi tadi, qala in syi'ta da'autu wa in syi'ta sabarta fahuwa khairul lak. Kalau kau nak sabar, itu lebih baik bagimu. Lelaki itu berkata, berdoalah, fad'uhu
fa amarahu ayatawadda, maka Nabi memerintahkan dia untuk mengambil wudu. Maka lelaki itu melakukan wuduknya dengan baik dan mengucapkan doa berikut ini. Doa dia, Allahumma inni as'aluka, ya Allah aku minta kepadamu, wa tawajjahu ilaika, aku berharap memohon kepadamu, binabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dengan pelantara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang membawa rahmat. Ya Muhammad, wahai Muhammad, ini tawajjatu, sesungguhnya aku telah menghadap kepada Tuhanku untuk keperluanku ini, agar keperluanku ini diperkenankan. Ya Allah, berilah dia izin untuk mensyafaatkan aku. Jadi dalam doa itu dia berdoa, ya Allah, dengan kelebihan Nabi Muhammad, aku minta kiranya Engkau mengabulkan hajatku dengan syafaat, dengan hajat yang dimintakan oleh Nabi Muhammad kepada Allah Ta'ala untuk diri dia. Tapi Nabi tetap ngongkon dia berwudu dan melakukan salat sunat 2 rakaat. Tapi itulah tadi, waktunya tidak boleh sudah subuh, sebelum terbit matahari, dan setelah asar, sebelum masuk waktu maghrib, karena dia termasuk solat mutlak. Itu tentang solat hajat. Kemudian diteruskan lagi dengan solat sunat tasbih. Solat sunat tasbih ini dalilnya disebutkan dalam hadis, satu hari dalam kitab Iman Tumurdi melalui Abu Rafi' radhiyallahu an menceritakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada pamannya Abbas bin Abdul Muttalib, ya ammi, ala usiluka ala ahbuka ala anfa'uka. Qala bala ya Rasulullah. Qala ya ammi, salli 4 rakaat, taqra'u fi kulli rak'atin bi Fatihatil Qur'an wa surah. Fa idzan qadatil qira'ah faqul Allahu akbar walhamdulillah wa subhanallah 15 marrah qabla an tarka'a summa rka' faqulha 10 summa rfa' ra'sak faqulha 10 summa isjud faqulha 10 summa rfa' ra'sak faqulha 10 qabla an taquma fatilka 75 fi kulli rak'ah wa hiya 300 fi 4 rakaat falau kana dzunubuka misla ramlin amil ghafarahallahu ta'ala lak. Qala ya Rasulullah, may yastati' an yaqulaha fi yawm? Qala illam tastati' an taqulaha fi yawmin faqulha fi jum'ah, fa illam tastati' an taqulaha jum'ah faqulha fi syahr, summa yazal yaqulu lahu hatta qala qulha fi sanah. Nah, ini dalilnya. Ada yang memasalahkan solat sunat tasbih, ada ngatakan solat tasbih dak katik dalilnya. Indah ahlu sunnah wal jamaah punya dalil, bahkan kaifiat solat sunat tasbih ini ada 2 diterangkan dalam kitab Hidayatus Salikin. Dalam 1 rakaat jadi 75 tasbih, 2 rakaat 150, 4 rakaat 300. Ada yang ngawi kenyo 25 kali tasbih waktu berdiri, rukuknya 10, i'tidal 10,
sujud 10, duduk antara dua sujud 10, sujud kedua 10, langsung berangkat, tidak pakai duduk istirahat. Jumlahnya tetap 75. Selawi tambah 10, tambah 10, tambah 10, tambah 10, tambah 10. Ada maconya tegak 15. Iftitah Fatihah ayat maco 15. Rukuk 10, i'tidal 10, sujud 10, duduk 10, sujud 10, nak berangkat duduk dukin 10, 75 juga. Jadi dua kaifiat itu boleh dipakai. Kalau ada yang makainya ulama fikih, yang makainya 15 tegak, ulama tasawuf makainya yang tegak 25. Bingung galak makin 25 tu, agak bingung. Allahu Akbar iftitah 15, Fatihah ayat 10. Kita biasa Allahu Akbar iftitah Fatihah ayat 15. Jangan bingung-bingung. Tak pula nak bingung-bingung. Yang bingung ini yang tak galak ngawi kenya. Itu agak bingung kita dengan wong itu. Disebut ke tadi kapan ngawi kenya, tergantung dengan mamang itulah. Kalau mangcik ke wawo sehari sekali, mendak ke wawo sejumat sekali, seminggu sekali maksudnya. Kalau dak ke wawo sebulan sekali, mendak ke wawo setahun sekali, mendak ke wawo seumur hidup sekali. Jadi jangan tidak digawikan. Fadilannya diampunkan dosa walaupun sebanyak buih, diampunkan dosa besar, dosa kecil, dosa lama, dosa baru, dosa terang-terang, dosa tersembunyi, diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngawi kenyo sama dengan solat hajat tadi. Tidak boleh sudah asar, tidak boleh sudah subuh. Lain dari dua waktu itu boleh. Kapan dia ngawi kenyo? Misal malam, tengah dalu, gawi ke dak apa. Cuman donyo ni mesti 4 rakaat. Mesti 4 rakaat. Kalau hajat tadi paling dikit 2 rakaat, lebih dari 2 rakaat boleh. Cuman kalau dia digawe ke di siang hari, solat tasbih ni boleh 4 rakaat 1 salam, boleh 4 rakaat 2 kali salam. Kalau dia hanya digawikan malam hari, berdasarkan hadis Salatul laili masna masna, solat malam itu harus 2-2. Ngitung solat malam itu mulai habis asar. Dari asar ke pucuk itu dihitung solat malam. Ngawi kenyo 2-2. Jadi 2 rakaat dokin, njuk salam. Kalau dia nyo tahiyat, bacalah tahiyat dokin. Jadi mana yang biasa dibaca, bacalah dokin. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, baru tasbih. Allahu Akbar ruku', subhana rabbiyal azim wa bihamdi 3 kali, baru tasbih. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal ham, baru tasbih. Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, baru tasbih. Itu juga tahiyat. Tahiyat ladokin baru tasbih. Jadi yang mana biasa rutin susunan di dalam solat, bacanya di dulu ke. Alhamdulillah kita di Palembang ni kata-kata bulan gua. Kamu betina ni bulan gua tu lah.
nak nyambut puasa sehinggonya umep, baik di rumah wong, baik di kantor, baik di musola. Cuman masalahnya ada sikap. Nah, ini ada yang nanya, Ustaz nak bertanya, mana yang lebih didulu ke qada solat fardu apa solat rawatib? Nah, kalau ibu punya solat qada, bayarlah qada dulu. Jadi bahasanya tu, kita tidak solat tasbih, kita tidak solat hajat, kita tidak qobliyah ba'diyah, tidak kena marah, tidak kena azab. Tapi kalau ninggalkan solat wajib, kena azab. Misal kita sungkan solat qada subuh 2 rakaat, atau sungkan qada zuhur 4 rakaat, tapi dia solat tasbih tahan, kan salah perhitungannya. Mestinya waktu dia solat tasbih itu niat kebaik gunakan solat qada. Jadi kita ni kebanyakan nulu ke yang sunat, ninggal ke yang wah. Nah, itu yang salah. Kecuali kalau kita punya keinginan nak mayar qada yang kita tinggal, baru kita juga ngawi ke yang sunat, yang haram. Karena ngawikan solat sunat, ninggalkan solat wajib, maka yang sunat itu dihukumkan jadi haram. Ngapo dak waktu yang ngawikan solat sunat tadi dimanfaat ke be untuk waktunya untuk mayar solat yang tinggal. Sama dengan wong betina, puasa Rejab rajin, puasa Muharram rajin, Senin Kemis rajin, utang puasa tidak dibayar. Sedekah galak, sedekah ini, sedekah itu, tapi utang tidak bayar. Jadi lemaklah kita metu ke duit mayar utang, tidak sedekah tak apa-apa. Ibu ngurusi laki, ngurusi anak itulah sudah sedekah. Senyum be sedekah. Misal pengen sedekah kata duit, tegak pinggir jalan nah. Mana-mana wong liwat tu senyumi. Pasar cek, pasar kat cek, jiwang cak 3 hari lagi jadi cek ni. Iya, cara kita kata duit sedekah senyum tu lah. Senyum. Jadi ngajak orang senyum, ngajak orang ketawa, sedekah. Tak ada pula nak no cuntikus. Jadi walhasil ini rombongan solat sunat yang tidak ada berwaktu, namanya solat sunat mutlak. Insyaallah taala Allah taala karuniakan kita hidayah wa taufik sehingga apa yang disunnah ke pacak kita laksanakan. Amin ya rabbal alamin. Kata yang nanya ya, tobat dulu. Oh, ya habis subuh isyraq dulu lah. Ya. Duha itu. Mana? Oh, susunan buku maksudnya nih. Susunan buku. Ya susunan di buku baik. Jangan melok-melok buku.
Isyok. Jangan belok buku salat tobat. Iya isinya baik. Iya dah. Ya isyrok lah. Kalau itu matahari naik, isyrok. Agak siang dikit, duha. Ya Allah. Allah alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalamualaikum. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Subhanallah ni'mal wakil wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu ala sayyidil mursalin. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.